Yiántu 20,000 lak bosór age asmanottú boddo uggúa fattór aiyóre Sót Afrikar ekkán zagar mazé foriyóre boddo uggúa gará óigiyoi. Ziyánor zoriya é zaga yíanor nokcá, é zaga yíanor cokól bílkul borbad giílgoi, ar dhoilla mikká óigilgoi. 20,000 lak bosór agor góthona, yáni 2 billion bosór agor hotá yá. Onorá añár cenelor mazé zodi nuwa óiyo fán laadde óile, pecor mazé zodi nuwa óiyo fán laadde óile, meherbanir sáte peccuáre folo goríyoré cenelluáre sabskraib goró. Yiántu 20,000 lak bosór age Sót Afrika hoóde dec yíanor mazé asmanor duniyaittú uggúa aiyóre bodda fattór foijjé. Ze fattórgúa foronor zoriya eto boro gará boni giyói de eriya. Ei gará ibá kintu cóñço gará noó. Ei gará ibár lambai óilde ki 300 kilomithar. Asmanottú ze uggúa fattór hoiyé, zennare kintu Ingirazir mazé asteroid bóliyoré hoó, íbaré kintu saintis ókkolé 10 kilomithar yátoba 15 kilomithar óit fare hoiyóre antas goré. Kiyá, yián bicí derir agor góthona de hétolla bóliyoré. 20,000 lak bosór age óilde mamala de hétolla bóliyoré ítara yíanoré antas gorí faredde. Asteroid hottór óibo de yían. 2005or mazé UNESCO ze uggúa organaizécon asé, íbaye hotá yíanoré eksep goijjé de, saintis ókkolólla bóliyoré, risác ókkolólla bóliyoré bicí beéthar ekkán zaga. Yían óilde honnán, ze zagar mazé fattór aiyóre foriyóre uggúa bodda gará boni giyói, zennare Sót Afrikar mazé nam diyé de ki Bradford Crater. É fattór íba ónor zoriya ze zagar mazé uggúa bodda gará boni giyói, é zaga yíanor nam óilde Bradford. Toi gará íbar namó ki nam raikké de? Bradford Crater hoiyóre, yáni Bradford gará hoiyóre. E asteroidtú eén ekkán lussainna asteroid, zennare kompeyar goríbolla bóliyoré házar házar niukiliyar bum marilé foijjonto eto boro lussan gorí nofaribó hoódde, eto boro garáre gorí nofaribó. Éilla pawarful asteroid asmanor duniyaittú ei planet yíanor mazé accíl de yá. Yían úde duniyair mazé noó, onorá iín soóya. Iín óilde ki sanor fothu. Sanor mazé yó onorá cóñço cóñço gará ókkol dekór. Kiyá añára hoói fari de san hoóde yíano ekkán kintu duniyair dhíkka. Toi sanor duniyair mazé yó ódde asmani elaka ókkolóttu ódde oinno oinno planet ókkol oinno oinno zagattú aiyóre ódde asteroid aiyóre foriyóre gará ókkol óiye de yá. Ziyán onorá kiliyarli dekór. Cúkuriya, aziyar vidiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.